Paithago salchini ulo Kailasahar College ni Principal Doctor Pinaki Pal ni sakao kok sitra sanai, kutuknai, rwngsrwngnai khoroknwino thangnai hor kuthugo romkha Kailasahar thani naimwthangrok. Saimankha bwrwima salmari tang saldiboro Kailasahar ni Ramkrishna College o BA fifth semester ni amjomung wngwi tongmani. A jorao mobile nai eba nokol khai amjomung rimani Kishan Debnath mungwi khoroksa rwngsrwngnai. O mangpili eba patimung mokolo kwlaimani college ni phwrwngnairokni mokolo haini bai mobile habanogo riwi amjomung paikhe mobile twlangdi hinwi amjomungo achuk rimani. Rwngsrwngnaini kokno thinangni uansugwi, kok thinangni kok uansugwi hall ni tikhlaiyawi amjomungono achuk rijakmani. Kok khiljakmung amjomung pai Kishan professor ni room o eba khotolo thangwi rwng phwrwngnairokno kok sitra bai kutukha. Rwngsrwngnaini chirikhokmani khorang khwnawi patimung thaio thangmani Principal Doctor Pinaki Pal tei patimungno twiwi Kailasahar thanao samani koktwma mankheno naimwthangrok thangmani a jorao Kishanno bujogwi hormani nogo, phiyaba asalo sanjao haino hai patimung patikha Kailasahar Hawkers Corner amchaio. A jorao Kishan khobwi kubuni semester ni rwngsrwngnairok principal no kok hamya bai kutukha tei kok hamya saka. Haini bai thanao haino hai kok siljakha principal, aboni bisingtwino romjakha. Swrangsal hor kuthugo khoroknwi rwngsrwngnaino borokni nokni romwi thanao tubukha. Sangrong saldiboro Kailasahar Dormanogo tisajakha hinwi kok saka OC Shyamal Kanti Mojumdar. তারিখে আমাদের রামকৃষ্ণ মহাবিদ্যালয়ে পরীক্ষা চলাকালীন দুজন ছাত্র শিক্ষকদের সাথে, আমাদের প্রফেসর প্রিন্সিপালদের সাথে একটা কথা কাটাকাটি হয়, একটা অপ্রীতিকর ঘটনা ঘটে। সেই সুবাদে কলেজের পক্ষ থেকে একটা অভিযোগ দাখিল করা হয় আমাদের কৈলাসহর থানাতে। কৈলাসহর থানাতে একটা মামলা আমরা রেজিস্টার করি, নথিভুক্ত করি। সেই মামলার নম্বর হচ্ছে 12 এবং আমরা আইপিসিতে 379, 353, 332, 511, 506 এবং 34 ধারায় মামলাটা আমরা নথিভুক্ত করি। আমরা গতকালকে এই দুইজন অভিযুক্তকে, যারা এই অপ্রীতিকর ঘটনাটার সাথে জড়িত, এই দুইজন অভিযুক্তকে আমরা গতকাল রাত্রে গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হয়েছি এবং আজকে তাদেরকে মাননীয় আদালতে পাঠানো হবে। অভিযুক্ত দুজনের নাম কি? অভিযুক্ত দুজনের নাম হচ্ছে, একজন হচ্ছে কিষান দেবনাথ, যার বাড়ি গৌরাঙ্গনগর, একজন হচ্ছে অভিজিৎ সরকার, যার বাড়ি দুর্গাপুর। তারা, কিষান দেবনাথ বিএ ফিফথ সেমিস্টারের এবং অভিজিৎ হচ্ছে থার্ড সেমিস্টারের স্টুডেন্ট। তাদেরকে অনুমান, মানে, গতকালকে রাত্র কটা নাগাদ গ্রেপ্তার করেছে? তাদের আনুমানিক রাত্র 3টা, 3:30টা নাগাদ আমরা গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হয়েছি। তো মামলাটা কৈলাসহর, মানে, আপনার পিএসে মামলাটা কয় তারিখ রেজিস্টার করা হয়েছিল? আমরা মামলাটাকে 12 তারিখে আমরা রেজিস্টার করি। মামলাটা, মূলত মামলাটা কে করেছিলেন? করেছিলেন কলেজের পক্ষ থেকে, এই কলেজের পক্ষ থেকে এস চৌধুরী, প্রফেসর এস চৌধুরী মামলাটা করেছিলেন। শুধু কি দুজনের নামে অভিযোগ? হ্যাঁ, দুজনের নামে অভিযোগ করেছিলেন।